Ni iru al Skotlando, kaj vi scias, ke en Skotlando oni havas sakfruktoj, ĉu ne? Kaj mi kunportis la sakfrukton. Kaj la sakfrukton oni devas unue plenigi per aero, ĉu ne? Kaj tiam oni havas tiun zumtonon, dronon, kiu do ne ŝanĝiĝas, sed restas sub la melodio la tutan tempon. Kaj se oni do havas sufiĉe da aero, oni do povas iom. Nun reiru iom pli orienten, ni iru al Israelo. Fakte ne al Israelo, sed ja al la judoj. Kaj mi volas ludi por vi nigun. Nigun estas la hebrea vorto por preĝo sen vortoj. Iu diris, muziko estas internacia lingvo. Jes, se oni povas forlasi la vortojn, sed estas, do ni forlasos la vortojn. Kaj ĝi devenas el la oriento, de aŝkenazi-judoj, kaj ĝi apartenas al la klezmera tradicio. Kaj ĉar ĝi venas el Orienta Eŭropo, mi ne estus surprizita, se eĉ Zamenhof konis ĉi tiun melodion, la preĝo por longa vivo. ne al Roterdamo, sed al Amsterdamo.